Okei, vinaka ni yadra, ni bula vinaka tale mai na dau ni vakarorogo ena vuku ni lewe ni vuli keitou na vakamacala tiko kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Eratou dabe tiko ga qo na noda vulagi, eratou na lewe ni kalasi ni vosa vakaviti ni yabaki 13 vakavuli ena William Cross College. Ka ratou na qai vakamacalataki iratou yani na vanua ratou cavutu mai kina, na yacadra, vanua ra cavutu mai kina, kei na nodra koro ni vasu ke rawa. Ka na gole sara yani na kena imatai. Vinaka, na yacaqu o Seri Steve Lomani, cauravou ni Levu Katuku Vulau, vasu tiko i Wailevu, Labasa, Macuata, yabaki 17 tiko. Yabaki 17. Tarava. Na yacaqu o Makereta Ugatau, gone lewe ni Kalabu ni Tasiri, vasu i Lamukoro. Makereta Waqadau, gone yalewa ni Naitasiri, ena koro Kalabu, koro Kalabu. Kei na iotioti. Okei, Rusila, gone yalewa ni Gasele, Nakasaleka, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Na ulutaga eratou na vakamacalataka tiko nikua. Eratou na vakamacala tiko me baleta na ulutaga na soqo, na ikarua ni soqo vakavanua dau vakayacori vua dua na tamata tabu sa yani, se koya na, sorry, na vakamau. Ena vakamau. Okei, tou na raica mada yani ena veika ratou vakarautaka toka ena vuku ni ulutaga eratou na vakamacala kina. Eratou na vakamacala vakatotolo sara vakaleleka vei keda, tou na lewe tolu ena vuku ni ulutaga e vica eratou na vakamacala tiko kina ena, tou raica mada na kena imatai. Tou raica mada na kena imatai, na vakamau. Mau, matai ga ni tuvatuva na kena vakayacori na vakamau se koya na itaba ilavo. Oqo na kena sa laki tarogi e dua na yalewa me mai vakamautaki ni se bera ni duguci. Ena tabana oqo e dau qarava sara tiko o tagane. Ka kena iyau e dau kau tiko se koya na tabua se yaqona. Kena ikarua ga na duguci, oqo na tabua e laki vosaki kina e dua na yalewa me mai vakamautaki. Ena tabana oqo e dau vakaitavi kina na wekai tagane ena kena vakarautaki na tabua me kau sara yani vei iratou na itubutubu ni yalewa se wekai yalewa ena kena lai tarogi kina na nona bula. Vakatale ga kina na kena ikatolu na vakadonudonu-gusu. Oqo na tabua e dau tuberi se magiti e dau vakarautaki me vakavinavinakataki kina na kena sa ciqomi na iduguci. Qo na ka ra dau vakarautaka o ira na wekai tagane ena nodratou vakavinavinakataka ga na kena sa mai ciqomi na nodratou ilakolako. Vinaka, ena veika e vakamacalataki toka vei keda me baleta na imatai ni vica na ka e dau vakayacori, taba ilago, na iduguci kei na ivakadonui-gusu. Sa na gole sara yani ena kena vakamacalataki na kena ikuri mai vei Makereta Waqadau. Na itevutevu, oqo na iyau e dau kau ki na vale ni vakawati, oqori e okati kina na ivivi ive me tevuki mai na kena tabakau ki na delai ni loga. Na vivivi e dau tiko kina na icoco levu se itevutevu icoco lailai, na ikotokoto se davodavo e dau vakabati ki na delai ni loga. Ena tiko kina na kena kumi ni gatu se taunamu vakaviti, na ilatilati, na ilokoloko kei na so tale. Na, sa via matata sara tu ga qori na iyau era dau kauta na marama ena nodra, na itevutevu. E itevutevu se koya na nodra lai vaiyayataki na vuvale vou. Dou sa vakamacalataka toka. Sa via matata sara tu ga na veika dau vakarautaka me lai tevu na nodra idavodavo na veiwatini vou. E dua ga na ka baleta na itevutevu. O ratou na wekai tagane, o ratou na cakava na tevutevu ni tagane. O ratou na taba ni yalewa, vakayagataki tiko na vosa na taba, e? Na taba ni yalewa, o ratou na lai tevu tale ga na nona idavodavo o koya na gone yalewa sa qai vakawatitaki. Kena ikalima. Na kena ikalima ga na ibutubutu. Oqo na ibe ka tevu e loma ni valenilotu ka me rau tu kina na vakamau. Na ibe oqo e dau qai coki me nona ko koya e cakava na Me vaka ga na kena ivakamacala ni sa dau oti na caka ni lotu ni vakamau, sa na qai dau coki na ibe. E sa na qai dau lai soli vei koya na tamata ko e vakayacora na lotu ni vakamau. Na kena ikaono na ilakovi, qo na tabua eratou vakacabora na weka itagane ki vei iratou na weka yalewa, ni sa oti na nodrau vakalotutaki na veiwatini vou, ka lakovi kina vakavanua na yalewa me sa mai tawana na nona vale vakamau. Na tabua oqo eratou dau kauta na weka itagane me lai lakovi kina vakavanua na yalewa, me sa na lai kau mai me na mai tawana na nona vale vakamau. Na kena ikavitu ga na lewe se vakatanibala, qo na tabua ka na kauta voli yani ko yalewa ni sa kau tiko ki na nona vale ni vakamau, ka cavuta me nona lewe ni bola. Ia e sa na nona icurucuru vakavanua ki na nona vale vou. Na tabua oqo ena dau kauta voli na gone yalewa na vale vou ni se bera ni curu mai yani ka me nona icurucuru vakavanua ena nona vale ni vakamau vou. Kei na kena tou na goleva yani na kena tarava na kena ikawalu me yacova yani na kena ika11 na qai tomana na nodrau itokani. Kali sucu. Na kena ikawalu ga na kali sucu. Qo na tabua e tuberi vei iratou na weka ni yalewa me baleta na kena sa mai vakacavari koto na veitaqomaki vakatina vei koya na tina ni yalewa ena vuku ni luvena ka sa mai vakamautaki. Isa. Na kali ni sucu, kena ibalebale qo e dua na itovo vakailoloma toka, e? Qo vaka tu me vakavinavinaka o ratou na weka itagane, o tagane vei tina i yalewa me ena vuku ni veisusu, kali sucu, e? Veisusu vinaka vakayacora tu mai na dua na gauna balavu. Sa mai tauca tiko qo o cauravou se o tagane, o vuturaga, na kena vinaka me sa na vakarau mai vakawatitaka na senrosi ni dua na vuvale. Ana tomani yani. Qai, Sujau, ni toso ga mai vakavoleka o mai. Ka na vakavoleka ni qori na kena ika9, 10 kei na kena ika11. Na mai vakacavari kina na ulutaga ni vakamau. Na kena ika9 ga na iyau kina ni gone. Oqo na iyau kina ganiti e vakacabori ka sa dau vakataka me nona tina ni yalewa ka sa vakamautaki na luvena. Kena ika10 ga na ivola. Tabua e tuberi kina kena magiti e vakacabori, e vakadinadinataki kina. Ka kila vakavanua na yalewa vou, e sa dua ko koya na lewe ni mataqali tagane, ka sa na dua ko koya ena cakava na kena ogaoga vakaitokatoka, vakarusa, se vakavanua, ni vanua e sa na vakawati kina. Kena iotioti na vakabula vua. Oqo ko tou vina na vakaitato na macawa, vica na macawa sa oti, e vakabula mai. Na vakabula vua, na magiti e vakaraitaki me marautaki na yalewa vou, ka na vakaraitaki na nona maroroi. Ni oti koya e sa na qai tabu e dua se sivia na tabua me nona itautaunaki. Okay, na vakabula vua, e? Okay, qori na veika ratou vakamacalataka tiko na noda vulagi nikua. Ka bibi toka na veika tu qori na kali sucu kei na iyau ni tina ni gone, rau bora dau vakacabori vata. Kali sucu na tabua, na iyau ni tina ni gone koya na ibe, na veiyau tale eso me vakavinavinakataki kina, e? Sa qai tiko na ivola ya na tabua, kei na kena iotioti na vakabogi va. Sa sega tu ni qai vakayacori ena gauna nikua, e? Ena vica na vuna lelevu. Ia oqo e dua na itovo na dau vakarautaka o ira na wekada, o ira na noda qase ena gauna e liu. Vei keda, sa na mai cava kina i keri na ulutaga me baleta na vakamau, ka ratou noda vulagi tiko kina, ratou na lewe tolu, eratou dabe tiko ena yakavi nikua. Nuitaka ni na marautaka, ni na taleitaka na itakitaki ena koronivuli na William Cross College. Vinaka.